Усалданга дробелерге хачактак жөн декадалары сагылында. Декады бирүлө кахлытыгар 6 кийин улустар обсыстыбалардын членлери бир түргө агымыстан догордо көнөн тереддилер. Мустыбы командалар кийин сылгарын Аллахтуу канна кахан оннуга күрөстөстүлөр. Анал декада бирүлө кахлыда усалданаган бериттер обсыстыбалардын кеголаһынан бир аңы ыдылына. Бирүлөк тирэнге жогастагы 6 улус активисттер түмсөн ире кара капситен күрөктөн алуу сергекте көрүштүлөр. Мустафа командалар кийинки сылгыр тухламат тух канна кахан оюнга көрөштөстүлөр. Манна командалар Кавказская пленница, Ирония судьбы, Полосатый рейс, Уаны датын нутча билер кинелерин эпизодторун картыскаларынан 15 араз ыйтыларга хоройду атылар. Быйыл что где когда ден бастыкы терехим боло турар. Урут боннулар юморина ден конкурста айтын. Республиканский конкурсун коракка боларды. Ону арытчыларытан һәр яхшы тигидерләре битте бу. Быйыл Бараланга аңгара дәрәп итті. Таманна кәдбетчәнлер үйрән көтән үші өйдік настроениланан ғана атастыған бейбәдің кітір көшілдіргер дағанатын сүрі айы мұрайыны күрдік болады. Бұ күрдік жон сәргі сөбілен көрер әдер сағы әргетен алар кейнелерін кітачылар ұлыз дәбілелерін көрдірділер. Олерін қайлақтар аттанылар. Бастығы местені нам үккейі мәңе қаңыз өсе амма ұлыстарыланлар үйрі көтірлі ақтын үнділер. Орғы Шапилова, Петр Аркнов, Сақа телевидениеде, Усалдан.